Di maris et caeli, quo etenim nisi evota supersunt, solvere quassatae parcite membra ratis, neve, precor, magni subscribite Caesaris irae. Saepe premente deo fert deus alter opem. Mulciber in Troiam pro Troia stabat Apollo. Aequa Venus Teucris Pallas iniqua fuit. Oderat Aenean propior Saturnia Turno. Ille tamen Veneris numine tutus erat. Saepe ferox cautum petiit Neptunus Ulixem. Eripuit patruo saepe Minerva suo. Et nobis aliquot, quamvis distamus ab illis, quis vetat irato numine adesse deo? Verba miser frustra non proficientia perdo, ipsa grave spargunt ora loquentis aquae, terribilisque Notus iactat mea dicta precesque atque os mittuntur, non sinit ire deos. Ergo idem venti ne causa laedere in una, velaque nescio quo votaque nostra ferunt. Me miserum quanti montes volvuntur aquarum, iam iam tracturo sidera summa putes. Quantae di ducto subsidunt aequore valles, iam iam tracturas Tartara nigra putes. Quocumque aspicio, nil est nisi pontus et aer, fluctibus hic tumidus, nubibus ille minax. Inter utrumque fremunt inmani murmura venti, nescit cui domino pareat unda maris. Nam modo purpureo viris capit Eurus ab ortu, nunc Zephyrus sero vespere missus adest. Nunc sicca gelidus Boreas spaccatur ab Arcto, nunc Notus adversa proelia fronte gerit. Rictor in incerto est, nec quid fugiatve petatque, invenit ambiguis, ars stupet ipsa malis. Scilicet occidimus, nec spes est ulla salutis, dumque loquor, vultus obruit unda meos. Opprimet hanc animam fluctus, frustraque precanti ore necaturas accipiemus aquas. At pia nil aliud quam me dolet exule coniunx, hoc unum nostri scitque gemitque mali. Nescit in immenso iactari corpora ponto, nescit agi ventis, nescit adesse necem. O bene quod non sum mecum conscendere passus, ne mihi mors misero bis patienda foret. At nunc ut peream, quoniam caret illa periculo, dimidiā certē parte superstes erō. Eī mihi quam celerī micuērunt nūbila flammā! Quantus ab aetheriō personat axe fragor! Nec levius tabulae laterum feriuntur ab undīs, quam grave ballistae moenia pulsa tonus. Quī venit hīc flūctus, flūctū superēminet omnēs. Posterior nōnō est ūndecimōque prior. Nec lētum timeō, genus est miserābile lētī, dēmite naufragium mors mihi mūnus erit, est aliquid fātōve suō ferrōve cadentem in solidā moriēns pōnere corpus humō, et mandāre suīs aliquam et spērāre sepulchrum, et nōn aequoreīs piscibus esse cibum. Fingite mē dignum tālī nece, nōn ego sōlus hīc vehor inmeritōs, cūr mea poena trahit. Prōsuperī viridēsque deī, quibus aequora cūrae, utraque iam vestrās sistite turbā minās. Quamque dedit vītam mītissima Caesaris īra, hanc sinit īnfēlīx in loca iussa feram. Sī quoquam meruī poena mē pendere vultis, culpa mea est ipsō iūdice morte minor. Mittere mē Stygiā sī iam voluisset in undās, Caesar in hōc vestrā nōn eguisse ope. Est illī nostrī nōn invidiōsa cruōris cōpia, quodque dedit, cum volet ipse feret. Vōs modo quōs certē nūllō putō crīmine laesī, contentī nostrīs iam precor este malīs. Nec tamen ut cūnctī miserum servāre velītis, quod periit salvum iam caput esse potest. Ut mare cōnsīdat ventīsque ferentibus ūtar, ut mihi parcātis, nōn minus exulerō. Nōn ego dīvitiās avidus sine fīne parandī lātum mūtandīs mercibus aequorarō. Nec petō quās quondam petiī studiōsus Athēnās, oppida nōn Asiae, nōn loca vīsa prius, nōn ut Alexandrī clāram dēlātus in urbem dēliciās videam nīle iocōsa tuās. Quod facilēs optō ventōs quis crēdere possit, Sarmatis est tellūs, quam mea vēla petunt. Obligor ut tangam laevī fera lītora pontī, Quotque sit ā patriā, tam fugā tardā, queror. Nescio quō videam positōs ut in orbe Tomītās exīlem faciō per mea vōta viam. Seu mī dīligitis, tantōs compescite flūctūs, prōnaque sint nostrae nūmina vestra ratī. Seu magis ōdistis, iussaem advertite terrae, suppliciī pars est in regiōne meī. Ferte quid hīc faciō, rapidī mea carbās aventī, Ausoniōs fīnēs cūr mea vēla volunt? Nōluit hoc Caesar, quid quem fugat ille tenētis? Aspiciat vultūs Pontica terra meōs, et iubet et meruī, nec quae damnāverit illa crīmina dēfendī fāsque piumque putō. Sī tamen ācta deōs numquam mortālia fallunt, ā culpā facinus scītis abesse mea. Invīta sī scītis, sī mē meus abstulit error, stultaque mēns nōbīs nōn scelerāta fuit. Quotque licet et minimīs domuī sī favimus illī, sī satis Augustī pūblica iussa mihi, hoc duce sī dīxī, fēlīcia saecula prōquō Caesare tū rapius Caesaribusque dedī. Sī fuit hic animus nōbīs, ita parcite dīvī, sī minus alta cadēns obruat unda caput. Fallor an incipiunt gravidae vānēscere nūbēs, victaque mūtātī frangitur īra maris? Nōn cāsū vōs et sub condiciōne vocātī fallere quōs nōn est hanc mihi fertis opem.